Som Anamotani Sadapna Prathwatesna Anamotani Tha Samatha Vipassana Yung Aich Prae Pseng Pseng Khnea Ban Dai Rit Te Samatha Pseng Vipassana Pseng Chang Te Cứ Ban Te Ta Te Con Na Nâng Anh Tua Samatha Cứ Op Rum Te Khnong Rupi Chien A Rupi Chien Chang Te Đôi A Rom Thia Pan Nhat Con Na Nâng Anh Yog Ni Mit Rồi Bo Cơ Sân Ây Ây Chang Te Nâng Anh Rư Ko Ni Mit របស់អនាបានសតិឬក៏និមិត្តរបស់អសុបអីអីចឹងទៅហ្នឹងឯងឬក៏ថាប្រកម្មដ្ឋានខ្លះវាអត់មាននិមិត្តទេប៉ុន្តែយើងការកំណត់យកការពិចារណាអីជាដើមចឹងហ្នឹងឯងដូចជាប្រកម្មដ្ឋានដែលវាតេតួងនឹងអារម្មណ៍តាមផ្លូវភ្នែកជាច្មោះហណ្ដាកាយ นั่นเองอันนั้นเวตรกรรมโยอารมณ์นั้นឲ្យមានជានិមិត្តឡើងសម្រាប់មនោទ្វារវិថីបើមិនមាននិមិត្តក្នុងមនោទ្វារវិថីទេវាអត់ចម្រើនទៅជាឧបចារៈសមាធិអបនាសមាធិបានទេទេហោដូចខ្យល់ហើមចេញចូលអញ្ចឹងយើងដឹងតាមរយៈផ្លូវកាយហ្នឹងឯងដោយតំណដែលផោតថាពៈហ្នឹងវាប៉ះតតតគ្នាទៅ គឺយកខ្យល់ចេញខ្យល់ចូលនឹងឯងមកជាអារម្មណ៍នឹងវាតេតួងនឹងផ្លូវកាយចឹងនឹងឯងមានកាយវិញ្ញាណធានដឹងនៅវាយោនឹងដឹងនឹងប៉ុន្តែមិនដឹងទៅក្នុងបរមត្ថទេបើដឹងទៅក្នុងបរមត្ថអានឹងចូលទៅក្នុងកាយានុបស្សនាតែប្រធានដែលជាការចម្រើនវិបស្សនាដែលដឹងថតតពៈប្រកបហើយរលត់ទៅប៉ុន្តែនេះគឺយកខ្យល់ចេញខ្យល់ចូលចឹងទៅវានៅក្នុងសសំភារៈវាយោដែលជាអារម្មណ៍របស់សមថៈនឹងឯងហើយដល់ទៅពេលវាមាននិមិត្ត ក្នុងមនោទ្វារបានអាចសម្រេចឈានទៅបានបឋមឈានរហូតដល់បញ្ញមឈានអញ្ចឹងទៅឬក៏សម្លឹងកសិនក៏តេតួងនឹងការមើលរូបនឹងឯងអញ្ចឹងទៅហើយតាល់តែមាននិមិត្តក្នុងមនោទ្វារអញ្ចឹងទៅបានវាជាអារម្មណ៍របស់សមាធិដែលជាឧបចារៈឬអបនានឹងឯងព្រោះអាចមកកើតតាមផ្លូវភ្នែកអីដោយ សមាធិដែលជាឧបចារៈសមាធិឬអបនាអីនឹងទៅបានទេព្រោះណាតើតែមាននិមិត្តក្នុងមនោទ្វារហើយនិមិត្តហ្នឹងគឺនិមិត្តរបស់បតវ័យកសិនជាដើមនឹងចឹងទៅឬក៏អសុបអសុបក៏ទាក់ទងនឹងការមើលដែរហ្នឹងឯងអញ្ចឹងវាទាក់ទងនឹងផ្លូវភ្នែកជាច្មោះហណ្ដាតកាយអាហ្នឹងវាត្រូវមាននិមិត្តក្នុងមនោទ្វារហ្នឹងទាំងអស់ហ្នឹង ដែលយើងបានជ្រាបដឹងថាការអប់រំចម្រើនសម្មតៈហ្នឹងវាដូចឡែកចឹងទៅដែលមានអារម្មណ៍បញ្ញត្តិហ្នឹងចឹងហ្នឹងហើយវិបស្សនាគឺសិក្សាខន្ធធាតុអាយតនៈតាមទីក្តីពិតអ្នកអត្តាដែលកំពុងមានកំពុងប្រកបហ្នឹងសតិរលឹកដឹងបានមិនចាំបាច់សភាវៈអីដទៃទេលក្ខណៈបស់សតិប្រធានវា ไปช่างเฉมวยนังตัณหาเด่นเลี่ยนนะบัตเตปทานเด่นมีเลี่ยนนะข้อปีตัณหาตัณหาคือตรึกาในขนมกุมนิดเมียนเยิ้งได้เฉเนี่ยบานไอบานไอบานไอจังจังจังเตอร์นั่งไอ้ดอลเตอร์สเตปทานคือระลึกบานสเพียเวได้กุมพงประกอบก็ซอลก็ด้อยอักก็ซอลก็ด้อยอักเชียร์กระดก็ด้อย เอาแต่มันเมนเยิ้งประกอบให้แบบอัดจับโยกเดี๋ยวอัดจับโยกสเพเวนั้นนี่คือการเลี่ยบังเดี๋ยวมีจำบัดใหญ่ท่าตรึกการสเพเวนั้นตีไอนายในตีสมบัยในสเพเวนกุมพงประกอบนั้นก็มันจับประกันแต่หายนั่งนั่งไงฉันคือมันจับประกันสเพเวนได้กุมพงประกอบให้ก็อัดเมียนเตรียมเตี๋ยตรึกการสเพเวนั้นตีเอาแต่สเพเวนกุมพงประกอบนั้นเชียนเนี่ยอัตตาแต่หายนู่น นั่งไงโอ้ดาวเตอร์สัมมัญญะเลขณะนั่งประกอบแล้วดาวสัมมาสนาญเย็นเตอร์ไว้ไว้คือสมาเนี่ยต่างอ่ะนั่งไงโดยเชื่อท่าแล้วจัดควายควาอะไรจังอ่ะนั่งไงอันนั้นจัดให้ตาจังนั่งไงเมียนจำใบตอนเราจัดสงบบานจะจัดยังไงดาวแต่เมียนสเตปธานจัดสงบก็มันเมียนจะเยอะนั่งไงเมียนจำใบจ้องบานจัดสงบไอ้เอาแต่จัดมันสงบนั่งประกอบมันเมียนจะเยอะมั้งเปล่านั่งสงบอ่ะสงบดาววิปัสสนาเลยนะ
nâng ảnh sáng ngọp tâm là hả trong đời mình chập và cắn chất để khoai khoa lắm ạ nâng ảnh bố chứ chất hai tờ chất khoai khoa với chứ bị xê xạ lẹ gần nạ nâng ảnh là bật cọp lẹ gần nạ là sự tệ rồi lực đằng bàn nâng ảnh chẳng cứ tha bạch chọc bàn nắng cho dô thăm miếng tập thạ vì bà sự tệ bỏ ông xâm tay nông khoa tê gà ra từ sâu thói bạc được bạc ban chế bỏ cả đây mên mên chẳng ạ chẳng sự tệ rồi lực bàn nơi sự phê vệ đây cũng bung bà cọt chế bạc chế bọn nâng đôi mình chập sự phê vệ nâng ảnh đôi mình chập và cam vô hết chẳng về ạc miên chăm bạch trời ca sự phê vệ đợt tì mà chùm nua tìm đôi chìa vậy vì riêng dùng bây giờ chặt khoa chặt để mình ngọc ấy nó có miền lệ gần nãy chỉ chặt hơi tả miền trăm bạch chặt ấy là tây tiệt chặt hơi tả chặt được tí có về miền chỉ áp ta dương từ đại với sầm khánh ao chỉ bạch chỉ bon nó về áp miền chỉ áp ta với miền trăm bạch từ rồi xây mà ao dương thì phê vẹ cứ thật phơi cách phơi nửa tí khúc từ phê vẹ từng ao nâng miền tây na để dân dễ chọc chế bà nhạc máu thà miền bề ná để dân ạc bàn thuộc cách phở nửa tì ấy nô vì bộ cách nửa tì này bỏ ra mặt đó tại vì bà sơ ná về ạc miền bà cam thà miền ạc ta ấy trời thuộc ấy nửa tì tì tế chẳng bên nơi lưu cách nửa tì này bỏ ra mặt thua nửa ngày xong bây tới sân lúa có thơ bà quen cơ cách nửa ngày mình bà cam cách này giờ phê vẹn tầng ọ nâng thà chế ạc ta nửa ngày anh chẳng để chạp bà đàm tăng phí niêm rú bạc bà rạch hết tự nhiên nâng tờ nàng ảnh hay sạch đầy ngọt xa mặt thá để ruộng chỉ mùi nâng vipassana nó cứ miên bò ra mặt chỉ ở rộng chỉ mùi khá nâng ế cả cả ta chỉ được sạc nâng còn nè nâng cứ xa mặt thá chỉ mùi nâng vipassana vì bố chỉ có xóa thân nạ vipassana hay bà thà có xóa thân nạ xa mặt thá miên bà nhạt chỉ ở rộng còn miên bà nhạt đây tới bà nhạt thân nạ xa mặt thá vì chạy tới với nhờ nâng ảnh hay đó từ vipassana chẳng cứ tham samatha nó chỉ samatha thana vipassana cái đó cứ ngọc chỉ mùi cái này là panya nâng samatha ọt panya có bàn đây chỉ từ miền panya để chỉ sam về chỉ nhẹ thana samatha nâng từ đăng từ chết ngọc ni và nạ thua nâng phơi tục nông chết từ lơ à rom nâng giờ mấy bàn chỉ ngọc nâng từ phơi tục nông chết rưỡi rưỡi khơi nhà ca đầy ngọt nâng ánh miền lệ nạ khó hôm tí lô phẹt tôi xạ mô khá ạc xa ni và nạ tớp chùm ra hơn chì đầy ngọt nâng tờ bàn hay tờ xa mà thác phê vào ní mến chùm ra nà rom kết tờ bì rương tinh à rom sốt à rom ấy chăng tới tê cứ phơ tục nông chết tự nông à rom nâng dạ mấy bàn chì chật ngọt hay chùm ra hơn chật ngọt nâng bàn hay tờ xa mà thác phê vào ní cứ chùm ra hơn chì đầy ngọt thân ạ xa mà thác nâng thân ạ hay đầm nào từ thơ sa mạc thị chấm nuôn thằng ngày bản này bản nào chỉ đam tại bài chỉ bồ tha từ thơ vị pa sa na từ vinh ta biết được chỗ này khâu được trời cứ bờ từ tam ạt chia sợi đôi đại tha quân cha quân được nông vật nu hải có niệm muôn từ thơ vị pa sa na nâng ảnh chẳng cứ tệ tuông tới nâng ca chấm ran sa mạc thị vị pa sa na nâng cứ thà ca đại bồ nâng chẳng bị chết vì kịch ca nghe đây thì muốn tới nâng ở miền tự thơ ca nghe vậy là tê ra tự bị ca ở rung chết chẳng ra anh bà nhà nâng tê nâng ảnh bằng thế mà bài tiết cứ vì miền ca vô là khổ nâng nông ca ở rung chết chẳng ra anh bà nhà nâng nâng ảnh đời ở bàn đăng à rôm rồi bò vị pa sa na nâng đầy miên chìa pro cả đây đầy bụi cài bụi vệ tình yêu bụi chật bụi thua nâng ai đầy chìa bò ra mặt ở thua đầy sự tệ rồi lực đăng bàn chìa pro cả đây nâng cà na bơ cài vệ tình yêu chật thua nâng bà gọt chìa bò ra mặt mà bàn skoal tu vị pa sa na tới ở nâng ở miên cà dù là khó ấy tới nông vipassana phê vấn đề nâng tê tôi chia miền ở chia sài này muốn từ đòi vì về cái thua miền cai vì về ấy nó có muốn ta mà chia sài cơ nà ngày hay ở miền màu song sai rư chào và cam thân nhẹ để nơi không song nâng mình ai bạn thì bạn ban ấy cứ ở thế
ពីព្រោះមានសតិជាគ្រឿងរក្សាខ្លួននៅក្នុងសំណាក់សង ban tiếng vipassana ban tiếng quan thọ thừa rẻ năng vipassana thừa rẻ vipassana tiếng samatha năng hãy quan thọ thừa rẻ năng phong chẳng cứ mến tha nơi con ông sọc năng chết u o ấy chết hột ná chẳng nó cuồng nơi con ông vọt ni vào công tệ bón ngặt chân năng năng ảnh hay đào tới vipassana rồi ăn miên và can ti cái lại ấy mau chia ram thế rồi ăn pre rồi ăn sọc ăn vọt ấy thế ư tha rupa thô niệm thô đại miên lệ khẩn nã và cọt làng chậm ở vậy đại miên cứ lệ khẩn nã liền đời tha sọ rằng là dân thá miên sọ nâng ảnh văn thay vì miên lệ khẩn nã sọ ấy nó về ắt thế miên lệ khẩn nã chỉ bò mặt ấy đây cả chó ấy nâng ảnh về đại miên lệ khẩn nã ấy nó cả chó cả nã bộ pa tới về lệ nã pa thở vậy rừng để nâng ảnh vì thế này cái chọn nó dân cơ để cực ra chẳng để ta ở vậy đây về ăn miên chỉ lệ cần nã về ăn miên chỉ bỏ ra mắt về ăn miên ca ca ở thế sọ rôm cái chọn mình bài ấy ấy nó về chia và nhạt tới để ta để để bạn tàu vây miên lệ cần nã cái nào và cất từ tam phơi cài chẳng tới nên cứ ca ở rôm bài nhá đăng thảo vây để miên cứ lệ cần nã bà ra mắt là thua cứ để miên nó miên lệ cần nã thì lệ cần nã này rụp và thua nên mà thua nè ngày miên lệ cần nã chỉ bà ra mắt miên miên chẳng ấy thì ắt thệ ca dao nè ắt thệ ca dao tại vì bà na sa sẽ tệ bà chọc bạch than là tao chẳng thế cai miên miên đó về tình yêu miên miên đó chật miên miên thua miên miên chẳng thế ắt ắt thệ nó là tại miên miên cứ vì miên lệ cần nã đôi thà lư đi chẳng vì miên lư miên chẳng ấy nè nương ảnh văn tế nhẹ lư về ở thế thì miền để chặt lư thôi sợ và nạ kịch nâng cư sự tệ rồi lực bàn chẳng hay lư ấy đằng rường cư trên niệm mà thua để đằng nương ảnh rồi lực rươi rươi tới về ở miền đây sầm qua thả chia cả hoa bắp để chặt ấy khnông à ca khơi ca lư rứa à ca để đằng rường ấy ấy tới nương tề chia bò ra mặt để thua để miền bịch rồi chẳng tới về sầm khánh rằng là thao cho về mình men dương rồi ập chạm bạch sập hè viện nó chỉ say để cái nét trời hàm tâm là hà nương ảnh tâm là hà về trời cá đầm bay ở dương đòi từ sập hè viện mình men chỉ dương về sầm khánh rằng là ao cho mình men chỉ dương cứ bình chọt tâm là hà nương ảnh chỉ ti say từ này tâm là hà miền trời cá vô ấy bàn ấy triệt tâm khnề ấy nương ảnh chẳng cứ tư chia sầm manh như lệ cận nạn tới chia ram để nằm ở miền sập pa giờ bà đây bà tía trong đây mình chập mình phải cảm năng còn à hay mùi tiệt tị bấy tá bịa thả ạ à thù gặp bấy prà khấn ông Phật sát sna đại tự tế bà nơi khấn ông hôm pi tham sang gần ní, phong trai bia ta tham mi krup bát tung a no. Gần nè hằng tham mi, tỏi chen tham mi a chung mặt tiên nơi, gần nè hằng. A cốt sala tham mi chung tay. Phần tay nâng nâng bassoot, đẹp ong trung, bà ka sâm tay, mi miên bia a thô nâng anh nâng anh chim nô. A cỏ sở la tham mê chim nu a cỏ sở la thua nâng á đôi chia nè hệ tham mô a tham mô chạ u po sa ma vi pa kệ nào a tham mô ni ri yang nê tệ tham mô pa pê tệ sô kệ tầng nâng ảnh vô bụt vô ông có sầm đánh hay nơi khăn ông có thê rạ kia tha chạ tóc cả nị bát tham mà thê rạ nâng có sầm đánh nè hệ hệ nó về bịch và cọt nè nó về pạ để sai nè nó về mập pạ để sai u po sập mạ vì pa cái nào nè
anh đây tha thua pi nâng vì miền vị ba mân sama khni sa mạ vị pa kệ nào sa mạ vị pa kệ nào bạn đây tha vị ba vị sama khni tận nè nâng về pạ vị sai nè hệ nâng cứ thua pi nâng bạn đo ấy bạn đo tham mô a tham mô chạ nâng ấy gọi đó bạn tới chia này hệ tham mô a tham mô chạ u po sa mạ vị pa kệ nào cứ bạn đây tha thua pi nâng muối thua muối ạ thua cái đó ngày miền vị bá mình smile khnề tề chẳng bàn cái là kia tha tiết ạ tham mô ni rì giang nề tệ nâng ạ của sao là cái đấy nằm từ cán đồ ruộng nề tệ nó về nằm từ ở miền ạ của sao vị bá và đệ sân thị thấy tầm no này sang kha rồi thua đây phải nhặt thật sạch lột mà nẹ nó cứ co pol chỉ bồ ha tha sập tới thuyền rồi ruộng nâng ảnh tại bờ pol từ đây bờ rồi mặt rồi thua cứ ạ của sao là cam thì phải cháy này ạ của sao bị bá và đệ sân thị nâng ảnh à tham mô này thì giang này té tham mô pa pê té sâu kia từng cái đó cứ thà hôm nay cơ sao là thua năm mươi bàn đó là sóc tệ phục nâng chẳng thể nâng ai cả từ bon ở cha khla prape đuông vị nhiên ở khan rồi bỏ nè ni nè nô chia đam khla tha cả prape rồi chân này mình trời tê tầm nùa ní ta prape đuông vị nhiên ở khan rồi chân này rứa cơ trời trời rứa khóc không po hà ram này cả từ tiền nâng cứ miền bản nhạc chị ở rom tiền còn là nâng ấy và đôi chị dân phai cùng phục phai cùng mai dân miền thà xong phai cùng đuông bình nhiên là khăn phục mai ấy nè xong chun tâm liệm bẹ đào phục mai ấy chẳng thời dân miền thà xong chun tâm liệm bẹ đào pan chỉ khăn mai nâng ấy dân mình trai chẳng thế tiền rồi bỏ ra mắt rồi bỏ ra mắt ấy nâng ấy bạn thấy nơi không có sao là thua nấy cứ miên bản nhát nó chi à rom cái này phổ phật rõ có miên bản nhát nó chi à rom này mà khi già bà phật ông đang chẳng thể cái này chẳng bán nơi không thể rao có được số dân tới vì nó trái dân an phổ phật đại ca chẳng thể đại phật ông dần đấy cái này tiền vô nhiệt tây năng hào tổ sau khi ta hôn tổ nhiệt tại giàu ni anh và năng đại phật ông dần đấy vì cao từ tiền này thì tiền này cứ tây vào thọ liền cái này tây vào thọ để thoái đó sang sang tham hệ sau bậc tịch hệ ta đó là ngày châu miên đòi nhiệt tầng lai châu mà nhiệt tầng lai ban thì cái đấy sọc nâng cứ đôi nhà tam thì vậy nè nè miên sai lần chăng chẳng còn là ngày đây bỏ nước ai ban từ đó nhiệt chẳng từ vậy vậy chẳng ở nâng hay tam rịa này ca để dân ở tư tiền nó về sầm rạch tư chị bon này nẹt phơ nó về sầm rạch tư chị bon hay và đại kia cả có miền sá hay nâng bạch ta nó mô tình yêu tiết vậy với về sầm rạch tư chị tập ấy đôi chị này không bề và thọ nâng nèn nâng vô cầm ra từ kra thoại và ăn là bề và ăn đặt riêng bệnh nâng tạm tranh phật vì vật phong nó có nực lực ở phục nâng ơi ở phúc chạm mơ chẳng ấy chạm mơ nó mới đào từ kra cầm ra phai vào ăn phai vào bò phai xoay vậy ấy chẳng tới rồi tới ở tư tiền nâng chẳng tới cầm ra để kra phai vào ăn tư chia bờ xa đó chứ nâng ảnh vì miền này cả trại miền vì miền hay ban tư chia sạch bao cơ rồi này đào phai vào bò phai tật ấy nâng xoay nâng tư chia chùm ca xoay tập chẳng tới cái nè nâng cứ về miền sẽ cái đây sầm rạch từ tạm nâng cái nè nâng tầm nu khay khay hay thì pramate họ tha chỉ vốn nông pan nhật phía chỉ tàu xạ chỉ vốn ta anh nội quân được cả nô phía chỉ tàu xạ chỉ vốn đại rì tê không được khui chui bình vô cái nè nâng cứ việc vì bàn to màu chẳng ánh bàn hai thà anh nụ quân thần nè cái bàn đây thà về chọp tiện tuông bàn to màu rứ tạ nè tạ thần nụ tạ thần nụ nó tăng hay nó ả nụ để từ chỉ tạ thần nụ
mà nấu thuê rồi bị thay bàn đây tham nấu thuê rồi bị thay nó về cát tam bàn nhật thuê rồi bị thay nụ cái nào anh tăng cái gì đó vô bàn nhật thuê rồi bị thay nó để miên chỉ vòn nó giảm mấy giảm mấy giảm mấy chẳng ăn nụ nè ăn nụ nó về tam nè anh bàn tới giờ tăng tăng tới giờ tạ từ nụ tới nàng anh tăng hay nàng ăn nụ tạ thật nụ nụ thuê rồi bị thầy rứa co ăn nụ quân thiệt cả chẳng thầy chẳng để trời cả chọc tiệt tuông tò màu chẳng ban để đôi chi dân khơi bị xoắn ấy dân chia thà vấp liền chẳng thầy hay chia thà dân đăng à nụ thuê rồi bị thầy nó cứ mà của sao để cả lá miên bị xoắn miên bị nhạt chia à rầm chẳng vấn thế về tầm khăn trong để tham nụ thuê rồi bị thầy chia của sao nó nghe cứ việc trời miền open đi sẽ dẹp bên trái rồi nó cao tăng pi tăng nhiệt thuê mà tăng pi một toàn đăng thập sang mà cái đó miền rụp chỉ à ram nấc chỉ vòn nấc thì miền rụp chỉ à ram mà nạp bên trái mấy bên tai open đi sẽ dẹp bên trái rồi hơn à open đi sẽ dẹp bên trái rồi bao chỉ vòn nấc về miền á cái nè đời ca sơn xăm nông sơn đan nấc cứ chỉ vòn chết về to khné là hốt tiền đời anh ăn ra bên trái anh ăn tro bạn đi sẽ dẹp bên trái nấc ấy bàn về miền bạc thật to bạn đi sẽ dẹp bên trái tất cả đời ca sơn xăm sơn đan vì chết môn máu cả đời nương ảnh chẳng về trời ao chỉ vòn chết nông pe khơi nấc về cả láng và mạch chẳng thể đôi chia khô sẽ cả sẽ thay chẳng để nơi pi cầm lọ nương ạ ai tới sầm nạ nâng tiền lục sẽ thay bẹ đà phơi nó niềng để làm chiếc phe rì rìa bị chìa một nó để phe luôn tranh mà hồ hài nó ngạ niềng nó ngạ ắt miền ba bậc cam pi về rì ấy tê ắt bàn tục cô nói sạp tê ấy ấy chẳng tới ấy có bàn nơi nâng tiền tầng hai cô nâng hay tiền nâng sập rồi tập nộp rong pre phải chơi cờ bột rưới rưới chân luôn ấy có đam bay đam tật phải pre phải chơi cờ bột tới họ chỉ vật tới tê và lốp chỉ giật bị tê và lốp mắc cả chỉ còn say chỉ thay nơi bẹ đà phơi nằng à giờ này đây nó sập tới tới chỉ sky sân à đời chỉ quan là chặt về chọp chọp thằng sky cái miền sầm nang chương anh chứ đó còn là chan bay cái nó vì say chương chan bay anh lo ngay chứ nằng à hay là pe nó hoa phải phải à ọt bài và màn thế ngày màu ấy đào từ pe ban rồi bỏ bái và buôn thay màu tiệt là ngày nhà nết vào đây rồi chẳng tới vừa ọt rồi lưới và ọt rồi lế phải nực hơn cài kia nó cài tới chứ cài tới là tiền cái nhớ là ngày nhà riêng sầm năng nhà bài và phum nó về chẳng vận tài cài là ngày đại ban thôi bận là cho mui pre phải chơi cặp bột bạn đã thấy mấy đôi vợ cuốn cái nơi chỉ mà nú cái che đằng chiền ai chỉ cho cái còn là tha bàn ông bạn này say từ ta mà cha chẳng tới ni môn gặp tu phật tử ca tới mau vinh tới ấy chẳng tới về chật lực cái tham mà đa chứ nương ai che đằng che chơi khai ấy chẳng tới rồi hốt đào tới bạt bằng chỉ vật tới bàn từ cam tê về lục hay chế ru chế lu đánh sạt đánh ấy tam phơi tiếc tiền cầm ao biệt biên phải phải chế cướp bột rồi chẳng tới về ban an thì xong tới chế tiêu bột thì dây tới lu chấp ba nắng cái hai thằng khô sạc cả tiêu bột chẳng tới ấy có ban chỉ giọt màu nắng rương rào nắng á nắng ấy nhầm ná chẳng vậy thà đào tập cái prà tập ao sạp nắng à sẽ thay cao sầm pi để rồi vừa mà chỉ chậm nắng bà ơi tới sáp xe sao ấy ấy có ắt chơi án ấy vậy pi con say nơi nâng bẹ cả đà phơi nâng mờ mờ còn để mau khơi bớt cả chặt rồi lạnh nó đây anh đó nè thế nè anh nâng mờ mờ ru pi chết muốn rồi luật bắt hời phần tá dân tới đăng ra ru pi chết muốn được cả pi chặt cả pi cảm thấy à ca sơn xăm tần đan mau nâng cứ bên nơi chọp nông ca sơn xăm tần đan mau chẳng ảnh bên năm ấy ca cam mà chỉ ru ca chặt ta chỉ ru to mà tiệt nè đòi được khơi bớt chỉ quan được chặt nè vừa rồi tới đây bờ ro chỉ ở đây ăn chẳng tới rồi chẳng tới có riệp chom chặt chay bàn chỉ ở đây thôi nâng sờ đọc chỉ ở đây máu anh nhầm nã còn là chẳng lơ cái tê ho bình chuyện thà chỉ quan là chặt nâng còn là khơi như rụp nâng mờ mờ
hay cái anh lo tại nhiệt nhóm chúng ta là rupee chiết muốn về luật bạc cả hai luật men vấn đề dân ta đang là rupee chiết muốn về cà pì ấy cà pì cam cà pì chiết thôi à cam chiết nó về nơi xong thành đàn màu chẳng về ao cà rụp nó về đôi trời rụp mồn chẳng cam mà trời rụp ấy ấy nó về về miền open say nơi trời buồn nơi chiết ta tu vô bàn chẳng thấy là chuyện năng ai nhà hốt ban mà hai sao ta bắt tập hoa tới cò sang khô sa ta ram nơi chợ ti rồi lật đà sập ngay nơi cao sầm pì năng năng ảnh hay rương rương ní chi ca sắc xa đầm bay ở Phật Bà Sát dân chỉ đẹp thả về ở miền nơi lơ dân ạt ta tu khuôn ấy đầm bay thả sang sự đây chỉ đẹp thả cho mùi nâng và xong ấy ở miền khuôn dân ấy khuôn dân thì dễ chỉ vô khá nơi bê là sự đây chỉ đẹp thả cả là dân ở rung dùm rán bà nhà ấy tớ tiết ở nâng thai em bàn đời sự thi đời bản nhà chưa chưa đẹp quân bột quân bột thua quân bột sang từ tiệt từ nâng ảnh văn tế bờ sân bờ mà ha của sao ắt cao tề dân thà thơm mà chưa đẹp là nâng bờ sang bờ cao vấp lang chi ạ của sao to nâng bờ sang đặt ấy nâng nâng ảnh đang buộc ấy đang chia từ đập chơi bò sự khi sự khu ấy chẳng tơ à chỉ quan để bờ tu to nó mau vì ấy mau vì tô xã với cao tăng tí chạ khó thuê mau nữa đấy nơi bên lại khơi như mà rằng chẳng mà đầu thuê máu đăng tha chia nẹt ná và nắng tơ chia tàu mà nọ tơ chia to hải anh nâng thứ chè vòn nó vì miền open đi xì ra phải cháy vì pan nhiệt thuê mà đó mà đầu thuê chẳng ai ở miền luôn dân ấy ná là tây xây chia tê tiền ở miền tê miền tây tầm nó thì sang kha là thua sập nâng cái đó là dân thì dễ từ tam để thả mà hai cái sao cao lắm còn dễ thì dân thừa tiền tư để xa xa ấy chẳng tư để phần năng ai chẳng cứ bản nhát từ tám bò ra mặt từ thua nó từ hai thà u pa tía giáp bản nhát ở sai nâng sự phê vẽ bò ra mặt nâng chẳng phật bò ra sạch dân nâng bàn chỉ đẹp thà chỉ vật để dân ruột nơi chỉ bò ở đấy tam rồi dễ này vì pa sơn ná thì cứ thà cứ ở miền tây ná để dân ở bàn thuê cách ấy thì cái này cứ tha cách ấy có ban đây cả na bờ minh bờ cam tha chỉ dân cả hai nằng samatha có samatha tới vipassana có vipassana tới lopha có lopha tới tosa có tosa tới vấn đề từng ao nó chỉ àrom này sẽ tệ rồi lực bán đòi minh bờ cam tha dân nẹt thuê lopha tosa thuê cách khăng thuê cách sọp rứa cái thuê sờ rứa cái thuê tiền rứa cái samatha rứa cái vipassana nó cứ rồi lực bán nữa nơi cách nơi ti nơi sự phê vẹn nâng ní bộ quân để miên pro cả đấy chấm rán sạt tất bà tha hẳn đền chẳng cứ tha cách nơi ti nơi sự phê vẹn tầng ơ nâng cứ tha bà cọt láng chìa cách chìa nơi ti nơi bò ra mặt thủ để ạc miên cực tha ơ dừng ạc bàn thơ xa mà tha dân ạc bàn thơ xa dân ạc bàn thơ ấy ạc miên bà nhà dân ạc bàn thơ tê bì vô cúp kia cúp bê về liệt tiếng sưng lụa tiếng phe cứ tha sắp đây chỉ cách chia nửa tì từng ngò hay cách nửa tì ấy các bạn đại vì vua cách ấy các bạn mình cách bao giờ chẳng tới cách từng ngò nó về tới chia sầm mạnh như lẽ gần nè là rằng để tha về mình mến chia ạt ta nương ảnh về ạt miền dân nơi không sự đây xem qua thời dân thuở rồi dân mình thuở ấy chẳng tới thế nâng cứ cho bác lo để luôn ai nhá thì rồi viên ca đây xem qua thời chỉ tu luôn hay nâng sự tập than vì pa sơn á để lẽ nơi ạt ta nụ tịch thể nâng rồi nhà tao lô căng ở về khà sọ mô cái địa chỉ sự tiền sự tao ạt ta nụ tịch thắng ô hạt chạ văn mà cho tao sẽ ra văn lô căng ở về khàn tăng mà chỉ địa chỉ nẹ pa sơn tệ pro cả đây nơi chỉ vết con cha con chẳng nhiệt nhau chơi coi chẳng với ở bàn nhà tha tham anh tới tới thưa ấy phần thế nơi bề nó cứ là lực đằng ban rồi phê vẽ đây cầm búng và có thôi cách thôi là tì nương ảnh miền dương nè tới tha tới thưa ấy rồi ở thưa ấy nè pro đại tha chỉ dương nó cứ bỏ ra mặt là thua nó cầm búng để thôi cách nương ảnh cách khơi cách lử cầm búng để thôi cách cật nâng cứ cách chạy và lô phẹ cả lắm cách lô phẹ tô xạ cả lắm cách tô xạ nâng ảnh miền miền dương ắt thôi nà vấn tế à để thay dương thôi nó cứ bản nhát thay dương à vây đấy thôi cách thôi là tí vì chỉ niệm mà ru thấy sự tế rồi lất đằng bàn tới chỉ cá chìm rán vì pa sơn nà nâng ảnh pro cả đấy miền dương mà thôi ấy tiệt tê thấy có ắt miền cũng nứt cái thà dương ắt thôi ấy đấy
Vì bố đại tha dương nó cứ bảnh nhập từ lời sang khá ra thua nó cầm bông thay thơ cách nâng ảnh xong bây giờ cầm bông kết tha dương áp thơ ấy đòi nạch nây sạc ca dạ tịch thế nó có cầm bông thơ cách tịch thế nông chì vọt nâng chẳng tử nâng ảnh hay sạch tệ rồi lực nó có cách cho bó sạch tệ nâng dân cực kìa cực bê về lý cứ sạch tệ chì cách nè tí nây bò ra mặt thua ai tệ bút bò sạch miên sạch tệ bà than thì tớ bán nữ nê mà rút nê nê mà rút bạc bà rạch tự nhiên nê nâng anh chẳng chẳng có xong bàn châu ruộm giờ thăm mà cả tha và bình năng đời xa tha miền tây tràn.